Ka nu tungah zong mawh veng e, ka sanggam tungah zong mawh veng e, hoih khin kei veng e. A niang ken Pasian kiangah thum ziau, ka nu kiangah paipai se lo kei, ka sanggam kiangah paipai se lo. Leitungah kei a hoih hi cih na deih man uh a, mihing mai-a na pai uh. Mihing mai-a mawh ngen dawkdawk, bang dawkdawkte pen kei mawh keng, kei tua ci zo ing a cihna, gentehna bangin ah, a inntekte na thu a cih bangin na mang hen la, na maisak hen la leh, mi laka kei ka tua cihsa, mawhmai ka letsa hi a cih nopna kai ve. Mawhna na nei zong un ah mi kiang mi bang mah thum daidai kul lo, Pasian bawlsa mi hi ve. A tawp khana Topa in ah nang mang hopih in ah, pai o, ama kiangah mawhmai ngen o a cih na zak le bek pai hi, tua lo nang kisai lopi. Mi zakna a mawhmai ngen mah i ngei a cih a deih mana ko kiangah mawhmai ngen nang paipai. Mi lungsim, mi mai-ah kicuan nop man ah, kei a hoih hi, kei a mawhmai ngen hi a cih nang ken deih lo. Ken ka inn sungah zong na let khan lo. Tum taka i gamtat hi lel in ah, a taktak in ah, thei het lo a kum tawm lai-a i mang bang a, i zukham sul a cihte hi lo in, thei sitset a tum takpi a i gamtat hi lel in ah, kisik cih ngangngang kawm, naungek kisa mang, tua nangawn zong gitloh man hi lel e. Kei ka sepsate bel kisik ci-in ah original khiang ka thum dih zong ut kei lai in. Pasian mai-ah ka thum le ka thum hi e. Original mai-ah bel mawhmai ngen in pai ngei kei hi. Pasian mai-ah ka thum nop le thum ning. Tuni-in ah gamta kha nai lo, kampau khia nai lo, mi muhna ah a kilang a bangmah hi kha nai lo. Hih pana i ngaihsut a, hia nu gikei lua, hia nu tu ci lua, tun ka lai en.